foi le pa ia tato mau ta yon tulang palupe. Ole ta ia la lumana i manuia o Samoa. O lona o ngā tutonu ngā le mu, ma le fatu le nā o le anavatau o le whai ngā mālo le nei, o le whata aua o ntangata. Lawa fionga le sau whapito, upu tautino, e te le a mana ia tangata. E te le whata aua mana onga o tangata. E te wa ai maua lalo i tangata. O le pine o lau tala lea. Tusia mātua tu au. Na tu li matu yo au. Ai mai sei fo i kapeneta. E te leo la ngona le mafatia o matua. Ile tangi mai. Ile ele. O whanau. Afianga le aisa. Tele tusi wa tu inatu ila wafionga tamai tai pale mia. Male kapeneta. Le sui pale mia. Male minister leo. O le ale wa ainga Samoa, le tau silsila le afianga o le aisa le taimi le nei. O se mea fua, le fasioti e le isi tangata tulou le ngangana, i le la au malos. O se mea fua, le leilo loa o alo mawhanau, toi maua mai. O le alau silsila Samoa, o le aitu ai ngā tai tai le nā, e tu lai mai eila fionga le tamai tai pale mia. Se tai tai e amana ia lo tau mawhatianga. Le vaana ngoto i tawhito ala sa fata. Ina watupu le palabelabe i kalaistete. Le ale mea Jacinda Ardern na malanga. Ai ala wa fionga le tai tai o le malo. E fo i mai tolu waso. Ai e alu te tala le Regional Airport. E tāua le Regional Airport. Pe tāua ia tangata o loo mawhatia. Ai sea le tamau a inga wa afia. O loo tua ai tangata o le atunu ai maise le tu malo. Pesuia inga te tele al tato wha mua mua. Tele yo ati na ele yai tutonu al tato o nabatau. Te ia ua whatino ina. Tato Regional Airport tele i whatala noa ina i luna. Alanga tato tangata i visa i New Zealand. Ma Australia. Ai e alu saini le whiangainga e approve ai le visa masaina. Sa le atunu i le matanga luenga o leo. Tulo wale matanga luenga. A sa i mawhememe ai le atunu. O le ale whaalupenga le matanga luenga o leo. O le malu o le atunu, o le malu o le malo, e sulu whai i ai le atunu. Whea nei. O whea wanga i ai le atunu e awe i o lato maftianga. Leo sa maali liu, i le vai aso e tas. Whaamolo au atu i a vaenga. O whea le ami o tonu, ma le wha maoni e sa i linga o le ami o tonu nei. La asanga whai i whea. Lo wha mawalunga. Malo lea mana ia o tangata. Uputu sao e te leo alofa ia Samoa. Toi tasil minuta sui. Le vaenga wha upu whai, wa e manatu o lau ka peneta o lo malo si anga le nā. Lau whionga le whong whetalai pe mosawa. O le vaenga wha upu whai, o lo malo si anga le nā. Malia le sui mamalu sa i tuatua mo le sui. O tulai atu malea. Tanganga momo. E ua. Kalinga fia longo le litai au sau noanga fuia. Sui mamalu le lai tu e tu sama le lafu whai. Le angi maa li e whalonglo. Leo te tula i atu ai ma le anganga whalo le te whapopo si sili ma minu te sui whamolmo. Te le mau atu le saunoanga sui. Whapopo si sili ma minguki. O ai se ia o le o kula mai le sui o sanganga ngoma kasi whapopo si lima minguki sui. Whaarua mai e sui si o sili. O e fingalo fa wa le si lima mingu ke sui chau no mane yoe a wese le ai ia wa fa pasenga tulunga e wa man malo le yoe
Ia. Kawa mai saunuanga ia whakautua te pē I sui mamalu ia tātou mau talapa o le mau to maria ma to file mu ia so soani no fua ia lau whionga le whonga whitalai. Turai mai le Pe umalava le I oi mai male au mata lau whionga. Ai whātua te lafu ina ia whaitaua tātou pālota. Ina ia mwhaiona maua le saa. ngal whalo lava ia ona o le taita ingai ono fua e manatu le amio tonu ia sa fo whautua ngale minsta ia o le fasili pe whapopo se 5 minuti o sui o lo sau noa se tutulai mai ke whaikau pori I satu Sia Super ia se tutulai mai la tau walava sau mangal sumban malo ia wa mai al timer sui o le wa man malo le lava le 5 minuti sui ia fa o mai lo sau mangal le fa o no taimi ia fa tai la fionga le fonga petalai ile ya faina le lava ia isi sui e mulmuli mai e fa wa wina fo ni si o vai nga wa mato le fa tu ina ia le fionga tamai tai pale mia o le tu lai mai la fionga tamai tai pale mia o le tu fa mati ele o Samoa la fionga male atu Pasifika malia si man se tu lai mai le mista ngalun te le le fa vela le saunga le matai foi pule au fi sida kwa fi mamla pe to fia sui o le au mumu le o lo sau no I ta pule o le te fa longo atua o le anga tas au ma ko fia kal mo foi ma ko lo fio mai fa lon ia o tu la tu mau lava le o fa tanga mai ai pe foi o la foi sa ta pe mo e o pole lo tu maru kapene tolo ia la voltemio o to fionga wa be vol ma tai par mia ia na tai 5 minuti le fa o mole I le foi vai ia ona so foi le ma kapineta tu lai mai Whionga le whonga whitalai. tu lai mai sui o fanga pole se la Se ua se tai mata foile. Tā ua so o le toninga mumu. O mātou o sui mamalu I tu malo. Tā ule mātou vai whai. O le nā le whiato mai mo. E ai whai mal whaalo alo. Whai mal awa. O lai whaafufonga o mātou tu malo mamalu. O le mumu le sa no foi pale me na. Mātou no foi na I kabineta. la fionga le fong tala ia ia ma se singa kurunga ka unga ka o le kuanga I ma pa mi o le mumu ala fa fenga ia fua le saunga I lo makua ko ngon ka ia o fu I ke malie la fionga sui malu o sa mista a fa longo ko kwa sa nga fi ko ngon ka le ia fa ke lo ko ka le ko ngon ka ia foi le pui ngale mauta la fionga Lau whionga le. ina ia pui pea o sui malu mo Whonga whitalai. ia ia foi E le ai sau whiau ia tea. ia O au sui mamalu. Pe fou pe a tatou mai u mai tatou sui na pālotaina. le mai o le po inga ka fa ia Au ai te lau fionga au te leo pe lo tulanga na ia. ia sui el fanga pale se la Au te leo tupe le na te no foi. ia tu tala no foi eu to alo po ngaluenga no po o le lava tau soale tato ngaluenga na ia mo perfile mo man to mani eu to fi ngalo mali ia o tau foi lava ona e sa al tato taimi le lafo mele ai to ma fi ngalo mali ia o sa donga fo ia lo fangia foi o sui malu uma le tunu o filfilia o to fionga ma tato uma ia o tulanga na batu ko fautuanga no po ia fa lo ai malo menino foi tatu la pontu mau fa lo le sui ia o menino la ia fuanga ona le manatu ia te o to o sui mamalu mo sui filfilia o le tunu ia lo manatu ia fai mau nga ia me o tuna ia tu ia fa nga sol tatu nga ruanga fa o masa ruanga lo nga le sui malu le mai alo taimi ia na fionga le fonga petalai se go ova tele fa la vela ve foi pule ia ministai ia ngata sa fa matalanga le tula I mai le fionga le tamai tai pale mia le tofi pale mia
o se tamai tai mua ti fa sa o ku me de sa mo me sui fai pu e de ma ko wa mo ku la fon ku mau mo ke ku e lunga fa sa o sa mo so se me la la sa mo mai fa pe ma ko fa la a ko mut ka i ku la fon ku ma o la me le fa sa no lo ngol mista la me le fi fa sa se fa mangi ko mai o ngo de sa ngo mai le ko mai kai fai pu le i de ma ko fa la ya le na fa sa o ku la sa ngo e ai le ma ko wa ngo o sai ma ku la fon ku ma ke ku e mai fa ngal fon talai ya o talai ya so fono tele ya Madia le suyo. E te tau na kui po runga fesini le fong talai pe mo sa ba no ko ka kalai. Ma mai patanga fong kalai. Ole baba baba. Ya. Madia kasi le sui fo ko sa wang ngafi. E le mam la mai me ya. Fa longo le mai ya ma ko. Madia lau jangan mai na ka pung ya rong ko le so fe au. Madia sa wang ngafi. Kusa ka usanga kele bala so ka ni ka pung rong. Pala ta fa. Madia mai wa o lolo wa tatu fono i to wa lo fa mai o le sa fa ya ku fon kalai wa fa lo fo fa un fon kalai ia o mai fa fo la opis mele se fa ma te pa mai ma ke pa mai lo fo ngal mista ya te tonua ia wa mal malama lo fi ngalo tempo tu no fo ma dia lo fo ngal fon kalai ya fa fo mai fo se upu wa sala ile fa fon fonga fa malu lo fo ile mamalu oleh tatu pan mene mal fong fong ala tu kala ta fa ya mai sa watu lo fiong al fong talai fa to ese tu ya la val le ta ya man ya tele ta mangal tatu ya fa kai ya o me nga fa matai ol maoto ne ol maoto matai e fa matai fo i tu sa no nga mo to upu ya fa pena lo fa fong fong al mamalu le tu no me ya to apel tai ya e fa ngo fia tatu nga wenga me ya wa mai alo taibi suyo palau di nomor tas ya fa tai lau fiong al fong petalai ai manino al fa mtalanga wa ole fa to ina le fiong al tamai tai pare mia e ve am tai tai al malo ai mai sel ka peneta malo fa alo soifua